Oh Gott. So en Rädel hab ich schun mal gehabt. In einem anderen Wimmelbild-Adventure. Das heißt, das muss alles grün sein. War das alles? Ja gut, alles. Muss langen. Pass auf, der Haken. Und damit könnt ich jetzt das Boot an Land ziehen. Wenn wir Glück haben. Macht Sinn, gell? Die Säge. Wart einmal. Die Drahtschere. Ja, Dogi. Die Drahtschere kommt sogar durch die Kette durch. Wish Island. Ich weiß net. Da hinten war ja noch was. Wo ist da noch hinten? Scheiß drauf. Wir legen ab. Yes! Now I'll rewrite the story of this land, and I alone will decide how others will live their lives. The Golden Flounder. Rumple, komm gleich. Wart einmal, der Stein. Ach so, mal Durchdruck. Da muss ich die Brück reparieren. Ja gut, saus mit Druck. Pass auf, der Stein. Da muss er sein. So, es gibt wieder mal en Rädel, oder wie? Ach so, wieso grad? Ja gut, es geht noch. Muss auch ein bissel durchklicken. Geht das? Magische Runen. Was sagt er? Das geht nicht. Pass auf, das Vogel. Oh Gott, schon wieder. Ja, bei das Mackerl. Die kennen wir doch. Ohne Hänger. Bei de vier Bäume, die brauch ich dann do rin. Ja gut. Die Bank hammer zersägt. Warum aa nit, gell? Kennt wiederum do passen. Aber haargenau. In der Höhle? Möcht dann do? Tweezers. Aha. Jetzt, meine Hommes. Ja, bis uff Terrassen war mer fertig. Bis uff do hinten. Ja, das is ja ein Schlag, ein Treffer. Metall Rod. Das heißt, do war der zweite Baum. Was sagt dann? Batzi do. Scheiße, Mann. Also, wart einmal. Net drum. Hab ich eh noch. Das passt jetzt aber do net ei. Brei wahrscheinlich wieder drum. Der verfluchten Insel. Oder wart einmal. Do kemmer. Gut, das. So, Bäumchen Nummer 3 und a Zahnradl. Jetzt kemmer weiter. Toll, schön. Do krieg ich grad den bescheuerten Kristall. Ach so, hammer schon alle. Ornament. Und die hängen jetzt wahrscheinlich an den Baum. So, der grüne Kristall. Eule, wie schaut denn aus? You're close. You need magic sparks to lure the golden flounder. Here they are. Good luck. Magic Sparks. Un die brauch ich jetzt. Braucht das hier? Ach so, wart einmal. Da gibt's ja noch was. So, da kriegen wir jetzt noch ein Rätsel. Oh Gott. Und da muss ich jetzt, wo muss ich denn hin? In die Mitte. Ja und? Ach so, war schon. Greetings, stranger. I am the Golden Flounder, and I can grant you one wish. Choose wisely. Ja, pass auf. Jetzt darf ich wählen. Einen Rumpel darf ich umbringen. Oder ein Geschenk für mich, pass auf. Wir killen Rumpel. I can't kill anyone. Besides, Rumple must have a chance to redeem himself. What happened to me? I've brought so much pain to the Fairy Tale residents. I wanted to deprive them of Christmas. I'm sorry for everything I've done. I've made a huge mistake, but people can change. I will change. I'm glad we made it back home. But what an adventure! I had fun. Did you?